PT Trio Motor kembali menggelar Honda Modif Contest nang kali ini dilaksanakan di Banjarbaru, Kalimantan Selatan. Sebanyak 153 unit motor custom nang terdiri dari 103 unit kelas umum wan 50 unit kelas komunitas berkumpul di Lapangan Murjani, Banjarbaru, Minggu 16 September 2018 untuk saling adu kreativitas melalui motor Honda nang sudah dimodifikasi sedemikian rupa, mulai dari konsep motor sehari-hari hingga konsep touring. Ya. Banar, jadi silahkan kepada pengunjung dan juga kepada teman-teman. PT Trio Motor kembali menggelar Honda Modif Contest HMC nang kali ini dilaksanakan di Banjarbaru, Kalimantan Selatan. Sebanyak 153 unit motor kostum nang terdiri dari 103 unit kelas umum wan 50 unit kelas komunitas berkumpul di Lapangan Murjani, Banjarbaru, Minggu 16 September 2018 untuk saling adu kreativitas melalui motor Honda nang sudah dimodifikasi sedemikian rupa, mulai dari konsep motor sehari-hari hingga konsep touring. HMC 2018 kali ini memperlombakan beberapa kelas, yaitu Honda produksi tahun 2006 ke atas. Dibuka tujuh kelas, yakni kelas Matic wan Cub Stock, Bolt On, Matic wan Cub Advance, Racing Style, Sticker atau Decal, Sport Naked, Sport Fairing, wan Community Touring. Selain tujuh kelas untuk motor Honda tahun 2006 ke atas, dibuka jua kelas untuk motor Honda tahun produksi 2006 ke bawah, Old Stock wan Advance, serta kategori bebas untuk Honda semua tahun. Marketing Manager PT Trio Motor Aprija Rahman, wayah ditakuni Prima TV kamarian Minggu 16 September 2018 memadahakan, motor-motor modifikasi nang berlaga di Honda Modif Contest ini nantinya akan melalui uji kelayakan atau scrutineering untuk memastikan bahwa motor modifikasi tersebut dapat digunakan untuk berkendara. Sementara itu, Regional Promosi PT Trio Motor Kalselteng Ari menyatakan, bila HMC menjadi ajang kreativitas generasi muda nang hobi memodifikasi sepeda motornya, namun jua melalui HMC tetap memastikan bahwa motor nang dimodifikasi tetap layak untuk dikendarai wan cocok untuk digunakan sehari-hari. Bahkan dari delapan region secara nasional, Honda Modif Contest untuk Kalselteng sudah masuki penyelenggaraan tahun ke-6 di tahun 2018 ini. Tujuan dari Honda Modif Contest, ujar Ari, adalah untuk mewadahi bubuhan modifikator agar bisa mengikuti kompetisi bertaraf nasional. Modifikasi di daerah stiker dan juga velg. Nah, sebenarnya seperti itu sih. Cuman kalau yang sudah untuk merubah totally body, dia masuk free for all. Jadi memang free for all itu untuk kelasnya builder sih, bukan modifikator. Paling seperti itu. Baik Bang, kalau untuk dibawa ke jalan nggak melanggar lalu lintas ya, modif itu ya? Nah, merubah jadi kan, merubah kan, merubah warna, merubah itu kan? Iya, jadi kalau perubahan yang signifikan karena dia tetap menggunakan rangka dan nomor mesin yang sama, satu. Nah, jadi terus untuk warna pun dia tetap, apa namanya, akan mengupdate itu karena di pendaftaran itu dia harus fotokopi KTP, sorry, fotokopi STNK. Nah, jadi di situ sih nanti pas proses itu ada proses scrutineering tadi. Nah, jadi scrutineering itu, apa namanya, scrutineering itu yang meloloskan yang saya bilang tadi, kalau misalnya nggak safety, nggak standar, nggak bisa jalan, dia nggak bisa lolos. Jadi kalau warnanya, kalau dominan berubah, dia akan pasti merubah di STNK-nya. Paling seperti itu sih. Dan sama satu lagi, kita sudah jalan nih karena pihak kita sering mengadakan kerjasama dengan kepolisian lalu lintas. Kita mengkampanyekan safety riding, kita juga memberikan arahan kepada komunitas tidak boleh pakai knalpot brong. Nah, jadi semua komunitas kita yang di bawah naungan Ikatan Motor Honda Kalimantan Selatan, insya Allah semuanya sudah mengikuti regulasi sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku. Paling seperti itu. Pada gelaran Honda Modif Contest 2018 ini akan dipilih bubuhan pemenang untuk mengikuti babak final nang diperlombakan secara nasional pada ajang Honda Bikers Day pada bulan Oktober 2018.